Ciao a tutti ragazzi, allora, oggi continuiamo con il nostro Inverbis Virtus, esattamente nel punto dove eravamo. Allora, io la prima cosa che farei immediatamente è il ripasso di matematica, vi faccio una mezza idea. Ok. Perfetto. E' sempre meglio essere perfettamente funzionale, vediamo un po'. Ma qui c'è il diamantino, quello al cioccolato. Pianaporta. Qui c'è il cristallino. Allora, vediamo un po'. Vediamo... Come va. Acto Lumen. Allora, qui c'è solo, quindi, il raggio va solo da questa parte. Cazzo faccio, volevo fare il tasto destro. Sì, come sempre, vai, buttamose. Allora, quindi... Allora, quindi... Vediamo un po'. Levate, levate! No, vabbè. Stavo scherzando. Ahaha. Lumetial. Lumetial. Lumetial, lumetial. Sempre la stessa stronzata. Come al solito ci devo andare a riguardare. Ah, più stupido. Tialuda. Mazza si fa schifo Vabbè abbiamo spostato il sassetto Vediamo un attimo adesso che cazzo cambia Sanno parecchie questi sassetti Ectolumen Lì ci va un sassetto Vediamo se l'ho spostato al posto giusto Ectolumen Levate levate Cialuda Mi scordo sempre Devo tenere il tasto Se no faccio cazzate Vabbè siamo passati Ho notato la magia Quella di Willy Wonka Però c'è il pezzo cinnico Che io con sta ginnastica Ho sempre detto che non mi piace Allora Ok Altro giro Altra spell Cazzo è sta cosa Vabbè meglio non chiederselo J Ecco la Raggio di luce Comando Telecinesi Telecinesi Vabbè lasciamo perdere Obi Kenu Ecto Namet Namet Ecto Obi Kenu Ecto Namet Ecto Namet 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 Ecto Ecto Namet Ah ho capito Meglio Vabbè molla Lo che non ci serve Facciamoci un giro di Peppe Facciamoci un giro di Peppe Leva del cazzo Va bene essere deficiente Ehm E qua che cazzo c'è? Vai più veloce della zia Aspetta Ecto Lumen Ecto Lumen Che palle Lumen Che palle Non me la ricordo Mai Mai Ma manco si me Si me paga Non me ricordo Questa cazzo di magia Lumen Tial Ah bellissimo Obi Kenu Namet Ecto Ecto Namet Vabbè Eh Fatto Lumen Tial Lumen Tial Ok Mi scordo Non mi ricordo Non mi ricordo Maesta magia All'insegna del Non mi ricordo un caso Ecto Lumen Vabbè Ecto Tutti Ecto So Ecto Lumen Ecto Lumen Facciamo Un'altra volta Cerchiamo Ecto Lumen Ecto Lumen Ecto Lumen Ecto Lumen Ecto Lumen Ecto Lumen non c'è stato piavrovio, come c'è a guirlo, c'è abbia niente ah, un altro watt voglio dire quell'immo spapparì questo casino deve fare sta porta oh, cazzo destra, sinistra, sotto e sotto si scende vabbè, fammo un dritto è una presa per il culo no, mi sa che mi sono sbagliato proprio strada ah, mi sa che si tocca a scena ah, si, si, si tocca a scena, si tocca a scena ah, addio che c'era i sassetti da spostare, quelli che ci voleva ci farsi negger oh, bicheno leva sti sassetti che cazzo guarda che ti spacco tutta casa vai, vai butta sto schifo tu cazzo sto oh, sei anche stretto oh, bicheno dai, dai, dai lo so che me vuoi bene vabbè, vaffanculo tanto sono passato passa la cassa lume tial eh, questo questi che sto i fratelli Ruggeri no, queste orelle Ruggeri questo è i Kessler eh, qui ci stanno due sassetti che si spostano sicuramente cade dei cinesi e questa cosa che come mi rappresenta vabbè vabbè, tanta strada come dice, strada unica diceva quello Obi-Wan Kenobi no, vabbè, sto scherzando Obi-Keno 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 se non chi dice la tonalità giusta questo è un cazzo, eh con i fiungoli molla molla vabbè, ne bastava uno allora, dove eravamo rimasti? questa chi è? la regina, quella vabbè, sciampetta eh sì lume ti ha non vedo un cazzo diceva quello non vedo un cazzo so che c'è proprio boccuccia che dovrei far qua? ecco, lume ecco, lume ecco, qui si deve fare un tubo inizzo ecco, così devi dirmi lo prima eh che mi rappresentano sticò, sì Interessante Questa è come una pedana che si alza però Che gli devo far Per sal O bicheno O bicheno O bicheno Mi fa la mano alla trapida non serve a niente O bicheno Forse qui non c'è per C'è nessun sim O bicheno O bicheno Non funziona Però Che mi manca la pelle Vediamo un po' Ho buttato uno dentro Vediamo un po' che cambia O bicheno Alt C'è un simbolo qua sotto Sono un coglione E' arrivata la mia fera Leva il sassetto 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 Botta sta cosa Lume Tial Eh no Era Tialuda Allora con questa Chiudo questo Ho capito tutto Allora O bicheno O bicheno Bazzetto No l'ho messo troppo Troppo indietro O bicheno Tialuda Tialuda Non è per cattiveria A casa mia Aspetta Forse devo fare Una manovra Del cacchio Che palla Ste cose cinniche Io proprio Pum O bicheno Ecto Ecto Namek Namek Ecto Ecto Namek Namek Ecto Tialuda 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 Beh Cazzo C'è l'inculata Allora Ditero Cazzo Vabbè Ma comunque Sembra che sono andato Davanti Non è morto Pensavo che c'era L'inculata Vabbè Mi sono fatto Leggermente male Qui c'è la brezza marina Come al solito Mi dovrà avere i piedi Mazzate Fiss Che Alzo una maschere C'è pure la maschera Del zorro Strano Non ho detto neanche Che il diario è aggiornato Comunque non era Una cosa di magia No Mi avrebbe detto Che c'è una nuova spell Che cazzo Che cazzo è Perché stavo a piedanni Non lo so Però è meglio Che non ci vengo Via via Più veloce Della zia Via via Cazzo Via via Pedalare Pedalare Stavo prendendo Dagli a buffo Non ho capito Il perché Cazzo Ok Ci sto a una palla di fuoco Eh A buffo A buffo Ti alluda Oh Mi sono sparmato Tempismo Due A buffo Ti alluda Ah Ci sono riuscito Cicioni Ti alluda Mazzò Che ci vuole Super Cosoli Per farlo A volante Proprio Neanche Te danno anche Il tempo Di falle I cose Dice Non ci passa In mezzo Grazie Cazzo Ti alluda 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 Sì ciccio Come dici te Che è quel coso là In sostanza proprio Come diceva quella è assurda Che cazzo è quel coso Corri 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 Che cazzo è sta friggio Ah qui fa una scuola Quello che gli racconti è barze Lumetiao Corri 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 Che sta cosa non so che tu le fa però Lumetiao Lumetiao Beh qui che cazzo dovrei fare Fammi che Lumetiao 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 Non mi ricordo Che palle È all'insegna del Lumetiao Qualsiasi cosa Tialuda Allora io Sono venuto da là Tialuda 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 Non vedo che cazzo Dove Ci devo far venire quel cosino Ombecil Ombecille Becillone Becillone Dai a carciofaro Carciofaro E' andato E' andato questo Ais Ais Come cazzo fa uno Ancastrassi sulle scale E' andato Ciccio guardami Guardami Sono qui Guarda tu vieni Da arpina da giocolandia Commetti che mi ammazza Ti fammi tutto per pezzo Mi darebbe abbastanza Cazzo Non vedo che cazzo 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 E' andato Lumen Tialuda Tialuda Beh cioè Giustamente questo Che gli è fatti Tu metti al Beh Adesso si è incastrato Sulle scale Non sa mai più Cosa brutta Cosa brutta E' setoso E' schifo C'è pure il culo flash Niente Questo si è incastrato qua E' una bella Rottura di palle Perché io non so Come funziona Sta cosa Se non si è incastrato Abbiamo nel secchio Qui non si passa Nomec Hector Hector Perché mi ha fatto questo Ho detto Hector Nomec O bicheno O bicheno O bicheno Vai come ho scastrato Dai alzate ciccio Vieni a prendermi Vieni a prendermi E' sta dentro E' sta dentro E' sta dentro E' sta dentro Allora Qui Facciamo E' Pialuda Pialuda Ma non c'è il marchio Vabbè Meglio Dove devo andare qua Per andare Dove devo andare Per dove devo andare Ah forse O bicheno O bicheno O bicheno O bicheno Vabbè Così non ci abbassa Ah mi sa che devo andare qua O bicheno Eh Non così in cerchio Ho capito O bicheno O bicheno O bicheno O bicheno Già un po' sportiva Però Pialuda Cazzo Pialuda Pialuda Ciccione Di pelliccia Hobby Keno Ciao stronzo Pialuda Pialuda Questo è proprio stupido Ma no De natura De indole Ho bicheno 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 Namek Ecto Ecto Namek Vabbè, casca va Tanto stupido sei e stupido rimani Che fai me guardi? Che so bello Che al Uda Vanguato Che al Uda Che al Uda Che al Uda Ma guarda che è una presa per il culo Ciccio Che al Uda Che al Uda Cioè, aprilo, ci mette mezzo secondo A chiudilo, ci vogliono tre ore Che al Uda Ma perché? Guarda che è proprio una presa per il culo Che al Uda Che al Uda Se non vedo il simbolo non mi funziona Stronzo Sì, ma che sta a giocare Nascondino con questo Vaffanculo Sei proprio un bastardo De quelli proprio cagati Per forza Dai Dai, mamma mia Dai, è deficiente Che al Uda Che al Uda Che al Uda Sei stupido? Obi, che no Ah, pensa Ho capito tutto Ti al, ti da Obi, che no Ti al Uda Obi, che no Obi Caffanculo Ho chiacato il cazzo Obi, che no Efficentone Mi si attacce chiudo qui dentro Non poi, eh Ti al Uda Ti al Uda Ti al Uda Obi, che no Sì, sì E beh, è stupido Vendo carciofi Secondo te Obi, che no Ti al Uda Ti al Uda Ti al Uda Obi, che no Obi, che no Obi, che no Ti al Uda Ti al Uda Ti al Uda Ti al Uda Obi, che no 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 Ah, faccio, ho chiuso dentro Ma non male, va Ah ciccio, ma che fai da inventi i carciofi Allora Vediamo un po' che altro posso fare Ce l'hiamo chiuso dentro Che cazzo rollo devo fare qui? Ah, il diario è stato aggiornato Ah, che cazzo sto facendo? Un J Ok, roba da lecce Ah, eccolo Cura Jega mide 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 Oh, che fai Jega mide Jega mide Perché non funziona? Jega mide Oh, questo rincoglionito io Scusa c'è scritto cura cura vuol dire che mi curi Jega mide Jega mide Jega mide Jega mide Jega mide Jega mide Llega, mide Llega, mide Che nomerà Llega, mide Yoga, flame No, quella era un'altra mozza Llega, mide Llega, mide Llega, mide Llega, mide Bien Llega, mide Llega, mide Llega, mide Llega, mide La mano è attrappita proprio Vabbè, vediamo qualche altra cosa che posso fa' Llega, mide Perché non mi funziona sta magia Posso talmente Quella saga proprio non ci ho capito niente Questo Una polonna buffo Comunque Non posso curarmi, ho la cura Ma non posso curarmi perché Questa cazzo di magia non funziona Il nostro amico sta diventando matto Bella, ciccia Llega, mide Llega, mide Llega, mide La prima volta Lumatiel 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 Vabbè, famosi un giretto indietro Vediamo se trovo qualcosa Anche se è arrivato a sti prezzi Ne dubito Qui E mi è caduto il petanotto Non si sa che cazzo Rola devo fa' Tialuda Cioè, due ore e mezza Fa' l'uma Tial E tira la magia Faccio Tialuda E mi tira fuori Quella magia non c'entra un cazzo Tialuda Tialuda Sinceramente non so solamente che cosa devo fare Fatti guarda sti prezzi Non so Andando a parare Come si dice Tialuda Tialuda Perché sta pedana non funziona più Dovrebbe funzionare tranquillamente Mark of command Tialuda Comando No, comando Tialuda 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 Funziona ma in realtà La magia la fa Però non Sto cosa non si sposta più E non vedo niente L'uma Tial L'uma L'uma Tial C'è La roccia Quella proprio Manco la spada nella roccia La facevano uguale Hobbie Keno Hobbie Keno Hobbie Keno Hobbie Keno Hobbie Keno Hobbie Keno L'uma Tial L'uma Poi ci manca qualcosa All'appello Che cazzo è sta cosa Continuo a premere un po' Yega Mide Yega Mide Che non me la fa sta manca Yega Mide Yega Mide C'è Yega Mide Yega Mide Yega Mide Vabbè ragazzi Io a questo punto Direi che Di salutarci qua Purtroppo Sembra che io non abbia Trovato un'altra soluzione Questa porta del cavolo C'ha sempre sta barriera rossa Io non ho capito come si leva Beh Cercherò di capirlo Poi Vediamo un attimo Di andare avanti Il nostro amico L'ho rinchiuso lì dentro E da là Non uscirà mai Perché Col cavolo che lo faccio uscire Tiè guarda Sta diventa stupido Ma è meglio così Perché Molto spesso È meglio diventare stupido A me che non c'è niente L'umatial L'umatial Vediamo che non c'è qualcosa Che io non abbia visto Mi è sfuggita Perché Sinceramente Non saprei dove andare a parare A me che non devo tornare indietro Lo vedrò Intanto Fioriamo Se per tornare indietro Basterà che uso Una di queste Pedane Quindi non è un problema Vabbè ragazzi Noi ci vediamo al prossimo video E ciao